laptop recalienta y por eso no enciende o se apaga. Observamos que también tuvo caídas. Y por el desgaste, aparenta que la laptop es muy vieja. Y el SSD está lleno. Ahora revisaremos la parte interna. Hay derrame de yogur y dióxido en partes metálicas. Ahora revisamos el procesador. Pasta térmica reseca. Lo limpiamos y untamos pasta térmica. Otra toallita más a la basura. Quedó como nueva.